Icha wikhale awukanilemo nga basyaani uwe. Ise ndi uwayowo, shina shesi khunangila? Papa shesi ndi khukhubolela tsifekundakana khusiwulile. Eh, wawililewo ne mungo mucha hasi. Nibuna khandi mungo mungasa murye? Wamanyile nga maya bakhubolela andi shamali bari wewe ngo bari nga nomutiya busambo bari warya khumubolela wamala walola kaasi warya khumubolela khulwashina omwimisile. Wimisa sindu wamala waryaka busa. Sila mangu. Papa ndi khukinombolelekho busa. Khulwashina mayi akhwilishakho nga wamwimisile wakhasibwa khumubolela shesi uli mwimisiye. Sila mangu. Buna lukutsi ulu. Nye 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 wemisa mayi warya khumubolela wakana ndume ewe. Khabone bari. Papa chicho nishitsililemo busungu.